Allah, Allah, Rabbi, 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 Allah, Rabbi, batuan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, hai sahabat. Tak mungkin babi ka baranak ruso, adopun raso dengan pareso, adopun raso dengan marasoi, bapo bana angeknyo api, bapo bana cincin di jari. Bagara cincin karano dek jari, bagara tubuah dek sifat manih, kok iyo ujuik am nan sabananyo diri. Oh, tantu ka jalan nan ka dilalui, tantu ka lauik ka kito ranangi, kubak lah kulik, liek lah isi, supayo nak dapek bijo nan kawi. Allah lah duduak di aras dan kursi, di kapalo jantuang Muhammad badiri, di pangka jantuang sabuku darah mati. Oh, tampeknyo itu di surambi kiri, di situ pulo Abu Jahia badiri, baparangnyo Muhammad tamanaruih abih. Iko kalah Muhammad di paparangan tadi, nagari Makkah lah dimakan api, kok manang Muhammad anggoto lah suci, suci anggoto samo sakali, masuak sarugo kampuang nan rami. Sabuah lagi ka sidang pandanga, di maso kini urang lah balomba-lomba, lah balomba-lomba manyarahkan anak pai basikola. Eh, Rodiana ka manjadi sarjana, oh, mandapek karajo kalua SK, itu harapan bundo jo ayah. Satangah parangai anak basikola, pulang. Oh, tiado lah bana Tuhan, lah dimalekannyo. Eh, Allah, oh, matikanlah diri kamu. Iyolah di dalam kulli ma lah di dalam, di kulli ma la ilaha illallah. Lah diakui, oh, dek Nabi. Iyo masuak sarugo. Oh, janan selamat lah dinyo tubuah, lah ditarimo. Oh, tanah. Iyo selamat lah dinyo nyawa. Iyo bapulang ka Allah lah nan bagitu dalam pangajian. Iyo lah di dalam kulli ma. Di dalam lah dek kulli ma la ilaha illallah. Wahai nan dek sahabat, iyo, baitulah masuak udaro. Inilah dek sambuang. Iyo dari kami, aduh, dari sinar lah nan barapi. Iyo, ai, sikona amonyo. Iyo, mangko lah kami sambuang lah dek kana dosa. Ababnyo nan dek lah ado, nan dek basabab, lah dek ado bana karano, lah dek karano nan dek giliran. Iyo, ai lah tibo pulo. Iyo, apo lagi nan rekan kami nan mulai nan bawa. Tanyo nan lah tanyo, lah dilayangkan, iyo lah di muko basamo. Nan tetapi nan diruntuhkan. Iyo dek kami. Santuang di angin batiup, di ombak basabuik. Ai, kaputusan paham supayo nak jaga. Lai nak jangan nyo kaji surah kaleleran. Di gajah tak dapek, di kanduang baciciran. Aia rodi ujan lah di ateh awan, di aia di cawan. Lah kito lah curahkan. dagiangnyo. Eh, baurek batulang, barabu balimpo. Bahati bajantuang, dipandang barupo. Pado hakikat mari samato. Kulima ilah jangan lalengah. Yaitu tubuah yang sabita. Yaitu rohani nyawa yang jilah. Nan indak bakulik badagiang badarah. Nan indak baurek batulang sabuah. Indak lah dek barabu bajantuang bahati. Tadapek dipandang. Kami salaku ibarat sabuah caramin nan lalih. Sabuah caramin nan lah pegang. Oh, di dalam caramin ado bayang-bayang. Sabuah caramin jo kalau ditimbang. Ayan karjiah samisa sarah, ayan sabita caramin nan licin. Oh, bayang-bayang ado di dalam caramin. Nan iyo ujun namonyo yakin. Adapun urang nan bacaramin. Lai iyo ujud namonyo kadim. Iyo nan ujud namonyo yakin. Lai baik. Adapun urang nan bacaramin. Ujud muawat. Lai namonyo kadim. Bagitulah misal tina sakan. Ulang ka guru tambahlah surah. Nan nyato nyawa dengan nan kulima. Yaitu kulima la ilaha illallah. Kaputusan paham jo kalau lai masa. Lai alaman santoso, palangkahan rancak, di angin batiup, parahu batulak, di langkah salangkah, janjang takana. Lah diambu, lah disahambu. Onde lah pintu nan tabuka.